Esto es lo más visto de hoy. Microsoft ha comprado Activision Blizzard. Microsoft ha roto el internet esta mañana con la noticia de la adquisición de Activision y Blizzard. Desde hoy, las franquicias como Call of Duty, Overwatch, Diablo, Crash Bandicoot, Guitar Hero y varios más pasan a pertenecer a la compañía. ¡Qué genial! ¡Qué genial! Junto con esta noticia, Microsoft también anunció que el Game Pass ha llegado a los 25 millones de suscriptores. Phil Spencer nos vuelve a sorprender con esta gran adquisición, que ha costado 68 billones de dólares para Microsoft. Es mi ruina. No me queda nada, solamente el Hombre Araña.